Tui añálla buliyóre keéngorí faribí hoó sai? Sát somondor far gorí dite añár bóle. Tui añálla ar ki ki gorí faribí? Tui saile sorbo ongo dan gorí diyum. Ó bazi, etto córil añáttu no laibó. Tók goi, tók goi. Bad de, añálla dan no goris. Buijjós né? Yar baade ar kessú gorí faribí né honó añálla? Ador cúhak diyére añáre rakíbi dé? Añáttu cúhak no lager toó. Añí cúhak keén goittám? Oinno kiyóre óito no dibi dé añáre? Kiyá? Añí oinno kiyóre ehón ói zaiyum moi. Ki goríbi dé? Aziya cúkkurbar, solo Koksbazar beraité zai aijja. Ai. Bekkún maiyafua falla. Mekaf ekká dhañr gorí dile maincé no siníbo toó. Tuáñre gór no golailé añálla aró bála óibo. Bábi, boddaré bidecót fathái dese na. Diyóra tui agottún óigiyé goi ciyana, ki buijjé háçaitó laiggó añáre báñgi hoó na. Báñgi hoó foré né. Tuáñr edde añár cómporko asé de yían tuñí no zanó né? Tuáñr bodda bidec zaite tiañ no lagibó na. Boddar namot zaga yían besi félo, tiañlla tákibo né? Leçak ói zor goi, fet buri no hoó né ki bát? Hána fina gom no lager, bumi bumi báb. Ó má, endilla ham hoóñtte goillá? Iín toó ocór mani biyaram. E rugottún basailá na, yóre dhaktar sáb. Añí basai fariyúm, ekkán córote. Tuáñttú añár fúañti táa foribó ek rait.